395ta article ni bisingtwi Tiprasa rokni naimwthang sannani bagwi Tipra Motha achaio. So thangnai kichu din age, I think it was on 2nd of February, March, Government of India, Government of Tripura tei Tipra Mothani bisingo kaisa agreement sign wngkha ebong chini economic development, cultural identity, land rights, political rights no twi kaisa oitihasik chukti wngkha. O chuktini bisingtwi chwng tabuk working group wngnai, working group o chwngbo ma tongnai, Government of India tongnai, Government of Tripura tongnai. So o samungno jai jai khe implement khlainani bagwi sorkarni phataro jemon tongna nangnai, bisingo bo ma tongnai. Aboni bagwino Tipra Motha siddhanto naharkha je chwng sorkarni cabinet o chwngbo thangnai tong. Karon cabinet bisingo discussion wngphuru jodi Tipra Mothani borok kwrwi hwnkhe BJP ba IPFT borok simi decision naharkha de hwnkhe onekgulo chini bwkhani muchungmani point rok karjak twi phano wng thango. So for effective representation in the cabinet, khoroknwi montri thangranai tabuk. Ebong in future jodi kaham teibo kok wngkhai chini to strength tongo hai, BJP bo abo sio hai. Maharaja ekta message rwkha, niye hordi boro tini phungo bo aichugo ang khnakha abo no hai. So Maharaja je samani abo party ni kok, chini jotoni kok no hai. So ahai khlaino Tipra Motha agugwi thango. Sir, oro position kasai tongo montri, to thangka mane no, party by party bisingo alliance kisa proshno tongo. Abo sarai sarai khai mano sir. BJP party bai Tipra Motha jodi kwthalaima kwrwi hwnkhe bahai khe bini cabinet o thangnai bai. So chini pokkhe to Maharaj no siddhanto nahar, Maharaj no shesh kok, he is supreme leader. Buini party o 10 jon, 20 jon protinidhi ma thanglai. Kintu chini oro khub simple hai. Chini oro ekai 100, ekai hajar, ekai lokkho. Maharaj thangkha salaikha, that is fine. Sir, kwbangma kok kasamani bisingo kaisa kok kasai tongo, BJP bai IPFT kwthamani bisingtwi IPFT bini sanmarokno maliya, tabuk Tipra Motha bo o lama tini himwi tongo, tamo sanai sir? Tiprasa rok tei kisisa nasingwi abono naigra thung. IPFT ni kok ang sana thanglak. Amtwi hwnkhe Indira Mujib chukti no ma nainai, Rajiv Rangkhol chukti no ma nainai, Kanchan Prabha Devi bai Government of India ni chukti no ma nainai. Protek chukti ni leader tongo, oron leader Maharaj Pradyut Bikram Manikya. Bono chwng chance ma rwnai, bini leadership no puitu ma chanai, bono jora rwui mo agreement no implement khaina jora Tiprasa rok rina muchung.